Ladies and gentlemen, this is Big Stone in the street with Mama, Wine Up, Wine Up, and Johnny. Johnny, what you say about her? Wine up, wine up, wine up. Sit up yuhself, sit up yuhself. Sit down, sit down, sit down, likkle gyal, just sit down. Sit down pon top mi big body, gyal. Sit down. Mama, Mama, boy, hold on there. Mi can't believe it. Yuh move sweeter than any girl. Yuh look like about 17 year old. I'm 47 years of age. Yuh too goddamn lie, Mama, with dem sitting there. A lie yuh a tell. What else can you do at 47? Because a lot of people is of the option, right? A lot of people is of the option that when you get to 47, you're old and cold and mash up. What do you have to tell the people in the world? No, not me. I can go pon my head. A lie, go pon yuh head, mek mi see. Go pon yuh head, Mama. Mama, go pon yuh goddamn head. Show dem. Yo, show dem. Mama, yo. Mama. Mama, come here. Mama, what? Come on now. Mama, come on now. You're on television now. Johnny, stop it. Mama, Mama, Mama. Why yuh wake mi up here? All right, Mama, come here now. Between me and you now, you're 47, you look good. I'm trying to tell you, right? For real. And I'm impressed with your behavior, right? But what do you say about dancehall now? What do you say, what is happening with, you know, the crime and violence, they're taking away our women or children? What do you have to say about it? Are you concerned? I leave it to Johnny. Johnny, please answer that question for me, please. Well, I don't love to see how di man dem a sex off di likkle youth dem. Mi nah lie, dem ting deh grave mi. And a kill off woman. Yuh mad? Look pon Mama. She have di road to heaven. A lie. Mama, where di road to heaven deh? Show mi di road to heaven. Where's the road to heaven? Wine up, wine up, wine up. Show mi di good, di everlasting glory. Show mi di everlasting glory. Mama, Mama, show mi di everlasting glory. Everlasting glory. Now, come on. No, you're my Mama, you got to show. Come on. People in YouTube, this is Mama. She's from the eastern Kingston section of Kingston, and she's very popular. She's alongside Burger. Burger. Mama, show mi di good old way to the glory land. Show us the glory land. No, man, di one where yuh back over di way before yuh go there. Yuh man, di one yuh turn over. What, the everlasting glory. Sammy, everlasting glory. Ladies and gentlemen, you're about to see the everlasting glory. Sweat up. Mama. Sweat up, sweat up, sweat up, sweat up, sweat up, sweat up, sweat up. Wine up, wine up, wine up. Wine up, wine up, wine up. Oh, Mama, yuh too right. Ah! That's how we do it. That's how we do it in Jamaica. This is not a vulgar video. This is just we having fun, and she's 47 years old and she look good. When was your birthday? The 8th of April, 1965. The 8th of April, 1965. So, the 8th of April, 2012, you was 47 years old? Yeah. Oh my God. So what do you have to say to other people that cold up demself, nuh waan go out? And so what yuh have to say to dem people weh cold up demself? Well, and everybody like it like mi, yuh know, mi love it. Mi's a party fans. Everywhere dem, mi deh deh. Which sound are your favorite sound? Straight up. Special sound inna di dance, mi go. Tell dem about di lawn. Yes, so nice. Yes, so nice, lawn. I do it, I know. Yeah? Yeah, man, every Sunday. Yes, so Dan English a come on the 9th of November. Danny English? Yes. Yeah, man, when him come, man, big up and respect to him, man. So hold on, Mama. What yuh have fi offer Dan English when him come? Show the world. Wine up, wine up, wine up. Give mi di back it up. Give mi di back it up. Wine up, wine up, wine up. Mama, Mama, di back it up. Set up, set up, set up, set up, set up. Mama, you're the best. Shout out to some people weh yuh love now, real quick. Big up mi mother. Yeah. Big up mi daughter. Yeah. Deh a France. Mi son weh a gi mi trouble, him a bloodclaat here, so sorry fi di language. Di man a seh going on. Yuh done know, and mi likkle son Try. And yuh likkle son Try. Yeah, and mi likkle one Lamour. Yeah. Respect to him. You know you're a superstar now, yeah? Yeah, man. YouTube to the world. Big up mi friend Johnny. Johnny. With fire. Big up mi friend. Big up mi friend. Big up mi friend. Fire. Now di likkle fire, man. Weh yuh a seh? Yuh just come inna di ting and yuh nah seh nothing. Weh a gwaan? Talk up. Big Stone nuh slow mi, yuh know. No fire here. Yeah. Ah, bad from we bad. That's why we go so. And we deh turn it up and never turn it down yet. She hot, yuh see. Ladies and gentlemen, this is where we at, right? And we're having fun. Over and out. Big Stone, mi love her, yuh know. Yeah. And mi and she deh fi a while, yuh know. Yeah. And mi seh, "Girl, mi a sing a song fi yuh, yuh know." Tell mi what she name now. Mooney. Mooney. Yeah. And mi just look at Mooney and seh, "Mooney, Been together for a while now. We growing stronger every day now. Feel so good and there is no doubt. Money, I will stay with you. I will stay with you. Through your ups and your down. I will stay with you when no one else is around. Or when the dark comes round, I will stay by your side. And I know we be alright. Money, I will stay with you. Ooh, there be heartaches and pain. Oh God, baby girl, so long we remain. In this life, we all know friends they come and they go. But through the years, I know, money, I will stay with you. I will stay with you through your ups and your down. I will stay with you when no one else is around. And when the dark comes around, I will stay by your side. And I know we be alright. I will stay with you. Ooh, there been heartaches and pain, baby girl. So long we remain. But in this life, we all know friends they come and they go. But through the years, I know, money, I will stay with you. I will stay with you. Big Stone. Big Stone. Yeah, dat tune a bad, mi a tell yuh. Yuh shot inna youth. Ah, Big Stone. Yuh buss now, mi a tell yuh. A true, Big Stone. A true, no bad nah come mek mi buss now. 'Cause long time mi a try buss and no bad nah buss. So yuh really love singing, mi bredrin, from dem time? Mi love sing from mi a likkle bwoy. Yeah. Mi ma living, but Papa dead, but mi nah two member. But di cast mi bredda seh dem. From mi likkle bwoy, mi sing and sing. Yeah. Mi can imitate good. Yeah, man, yuh sound good, mi bredrin. Yuh definitely have a talent. Mi never tune miself, yuh know. Big Stone. Which artist yuh used to like when yuh used to? Which song yuh used to like to sing? Well, mi used to sing some Gregory Isaac. Yeah. Give mi a Gregory. Give mi a Gregory. Gregory Isaac, yuh need a Gregory Isaac? Yeah. Alright, mi see, mi give yuh a good one. Big Stone. No, no, Gregory. A nuh Gregory dat, bredrin. Give mi a Gregory dat, bredrin. Dat a Eek-A-Mouse, man. A Eek-A-Mouse dat, yuh know? Yeah. Gregory, yuh want a Gregory? Give mi a Gregory, bredrin. Weh yuh seh? But yuh want Night Nurse? Anyone yuh want give mi. Night nurse, only you alone can quench this your thirst. My night nurse. Oh God, all the things is getting worse. Big Stone. Yuh hear mi, Big Stone? Give mi a next tune, man. Big Stone. Mek mi tell yuh something, Big Stone. Mi done give yuh one lesson, mi come back. Mi done go up di road and come back. Alright. Yeah, Big Stone. Alright. Mi go vibes up and come back, Big Stone. Yeah. Yuh hear? Alright. Just give mi a likkle talk, Big Stone, yuh hear? Ladies and gentlemen, as you see it, we have one here again. His bike might not start up immediately, but he will start it. And he's just showing you that there's anything that he wants and anything that he can do. He believes in himself and he can do it. Yeah. Nuff respect, my brother, for that interview. Touch the five, no, man. Touch the five. Give me the five. Give me the five. Give me the five. Give me the five. Yeah, we can shake, yuh know. Ah, hey, so bye-bye. Tell your fans dem bye-bye. Wave to them. Bye-bye, mi brother. Wave to them. And mi love yuh all a unu. Wave the right hand, bredrin. Bye-bye. Ah, right on. And mi name can't change, yuh know. Yeah, man, you're tough. Hear that? Balfi, ladies and gentlemen, there you have it. You can become anything if you believe in yourself, because guess what? The Almighty created all men equal. Even though he's minus one arm, but that does not stop him from doing anything that he wants to do. So we can check to see that. Right off into the sunset, youth. Ah, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Crank it up, man. Yep. Wake up, girl. Don't worry, people from all over the world will see that you need a motorbike and help you out. Right off, don't want it. You're bad. Big Stone seh, look at him go. That's what we all about. Riding off into the wind, Wanny, him boss. Big Stone seh so. Hallelujah. Hallelujah. The Lord God Almighty reigns. Holy, holy are you, Lord God What is the love? Hold me. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen. This is Stacy representing annual Big Stone 55th birthday. And you know we are celebrating Big Stone Production birthday today. I'm happy to celebrate his birthday with him today because he has made my day so special and teaching me about Jamaican natural black and culture. Well, I'm telling you guys, these children in Jamaica land we love. We all need to learn our black history and our culture. Big up all the athletes, our national heroes, our great Bob Marley, and all the other great industry in Jamaica land we love. Big up Big Stone Production. Big up Donna Reed. Big up Nelson. Big up Roche Evelyn. Big up Flash Gordon. Big up Julene. And big up everybody in Jamaica land we love. One love Jamaica. One love Jamaica. And we respect our black and natural culture. And what do you have to say now, Rochelle? Big up Jamaica. We love Jamaica. Jamaica, we seh. Jamaica land we love ackee and saltfish, saltfish rundown with coconut. Oh my God. How can you miss a lovely island like Jamaica? Give it again, the tune now. Hallelujah. Hallelujah. The Lord God Almighty reigns. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Big up Big Stone Production, and that we seh Jamaica land we love forever and evermore. Respect Jamaica and respect the Prime Minister Portia Simpson. We all glad to have you, and we all big up Big Stone to make Marcus Garvey's son has make his promise to come to Jamaica so he can teach us about our ancestors, the great Marcus Garvey, which is his father. Big up his history, his teaching, and the knowledge that he has bring into forth black people. And we respect Jamaica and love Jamaica. One love. Amen. Lightning! Lightning! Lightning came on our way, you know that. And thunder, brimstone and earthquake. Lightning! Lightning! Next time, Prime Minister pass, you know, she burn out in her car. Respect, you know. No, she not showing respect. She burn out in her car when we done talk. God. Say she not showing respect, but burn her out quick. One more again. Anything good for Scorcher. Dead Scorcher. Last guy, that's right. Lightning! Thunder. Brimstone, earthquake, fire. Peace and love and unity. Black power. That too late, yuh call for that too late. Lightning! Yuh call for that too late, yuh know. Yuh call for that late now. A darkness weh put up the boy. Lightning! Every time I don't know, yuh have to repeat that and tell them, yuh know, see it in the book, write up, Ackee man, Ackee man do it. Come, we a preach love, we a preach love, come in. We a preach love. Every time. We a preach love. Anybody a preach a war? All right, love. A man just call for lightning. Love. Emperor Selassie is lightning. Hot. Good evening, ladies and gentlemen. It is about 10 o'clock in the night, and I just got in touch with my friend Ladoi. Lick it, Ladoi. Lick it again, again. Yes, I don't have the Westmoreland people. They don't know what it takes to be a soldier. When they see us in the army coming down, they don't know what we are. Come up the road. Yeah. Someone coming behind. Yeah. Yuh haffi lick two shot. Hold me now. Yeah, lick again. Hold me now. Oh, oh. Say hi to Auntie Avantika show again. But I lead back to the song, so I want to say. Hold me now. Oh, oh. Hold me now. Hold me now. Drill now. Give it, just give it a march now. Give it a drill. March with it now. Yeah. Yeah. Hold me now. Oh, oh. Hold me now. Hold me now. Oh, oh. And that's how the Westmoreland people dem behave like a dog. I don't know what is good from what is wrong. Oh, shame of them on the Heights and Fantica. Hold me now. Oh, oh. Hold me now. Hold me now. I come to attention now. Alright, give mi a salute now. Alright. What? Give it a lick again, one more time now. Shout out again one more time on that. Him have everything down pat, man. Lick two more shot out a gun now. Oh, no! Oh, oh! Lick two more shot. Oh, no, no, no! Ladai! Oh, no! Ladai! Oh, no! Ladai! Oh, oh! Yuh the best, my bredrin. That's all. Eh? So what are you saying to Jamaica now at night now? 'Cause at night time we a patrol, yuh know. We have to guard the people. We have to guard the people in the civilian world. Yes. Everybody, weh yuh think we is a fool? They know that we come from God. Yeah. We come from the Almighty God who sent us. Yeah. Like how he was sent John, Mark, and Luke. Yeah. What do you want to hear? Some Bible verse? Yeah, give me some Bible verse. The Master God, Saint John 10, chapter 1, verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was made by God, and in it was life, and the life was the light of men, who shine in the darkness, and the darkness comprehend it not. There was a man sent come from God, whose name was John, who sent to bear witness of the light, who said that was the true light, who said to bear witness of the true light, which lightened every man to become the sons of God. Yes. In the beginning, God created the heaven and the earth, yeah, and the earth was without form and void. Right. And in the world, God created heaven and earth to know that He's above, when some of them talk God is down on earth. Yeah, but He's above. He's above. But no one know. No one. To how it feel. Big old clap for that. No man know. Mi want next man to your interview, yeah, where I get just like that. All right, good. All right, Lord. All right, yeah.